Oke, kembali lagi di Dapur Jabu Sihol. Jadi kali ini kita akan membuat minuman bunga telang ala Jabu Sihol. Nah, langsung saja ya, teman-teman semua. Di sini ada bahan-bahannya, mulai dari bunga telang, air soda, Es batu dan air gula dan ada lemon. Oke, langsung saja tanpa berlama-lama. To you, now that our love has capsized. Gotta find my way to you, no matter what I do. Gotta find my way to you. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter